chi. Bo na ffiliwn o Gymru yn ein gwlad fach ni. Byddai'n anodd da fy gredu bo ni siarad am Gymru. Cymru ni, Cymru ni. Ond na fe, mae'n rhyfedd o fyd. A fe bawn ni'n gallu dweud wrth tad ci fod y brwydro ar ben am ein dyfodol ni. Byddai'n anodd a fy gredu bod yr ymladd i benni dros yr iaith, dros yr iaith. Ond na fe, yn rhyfedd o fyd. Bydd na 1,000,000, 1,000,000, 1,000,000 yn siarad Cymraeg. Bydd na chwyldro ysblennydd erbyn canol y ganrif, a 1,000,000 o bobl yn siarad Cymraeg. Sneb o war y gyda fi, ar ben fy hun a nawt yn fi. Bob amser war y gyda mis, fi bach yn unig ac yn trist. Be sy'n bod arna i? Sef eisiau war y gyda ti, sef eisiau war y gyda ti. Ar ben dy hun a nawt yn fi, bob amser war y gyda mis. Ti bach yn unig ac yn trist. Ni'n siarad system addysg free. Sef eisiau war y gyda ti. Fi ddim yn gweld y reswm pam fi wedi siarad gyda mam. Mam yn gweud hai becso mas, plant bach aros sydd yn gas, neu bari ar mwyn hwyl ysbryd. Sef eisiau war y gyda ti. Mae'n amlwg beth yw'r reswm pam. Sef eisiau gofyn i dy fam. Mae siarad Saesneg gyda ni. Ni siarad Saesneg mam yn sgrin. Does dim Cymraeg gyda ni. Sef eisiau war y gyda ti. Welsh-i! Ysgol uwchradd blwyddyn 10, ni'n edrych ar y bechgyn. Mae Josh yn cŵl, mae'n wared ffŵl, mae dda yn neud i werthin. Ysgol uwchradd blwyddyn 10, ni'n edrych ar y boes. Ni lico Aled, mae fi boi caled, mae dda yn tynnu coes. Ond sneb yn hoff ifan, sneb yn hoff ifan, Welsh-i bach o'r gwlad. Sneb yn hoff ifan, sneb yn hoff ifan, gormod o Gymrag. Ysgol uwchradd blwyddyn 10, mae'n amser egwyl nawr. Ni lico Dani, mae dda yn rygbi, mae fe'n real cawr. Ysgol uwchradd blwyddyn 10, cusan ar y bus. Ni lico Iesu, mae gyda'r pwysau, ni'n meddwl bod yn lush. Ond sneb yn hoff ifan, sneb yn hoff ifan, Welsh-i bach o'r wlad. Sneb yn hoff ifan, sneb yn hoff ifan, gormod o Gymrag. Ha! Wel, Ifan, mae'n amser i ti ffentro i'r byd mawr ac i'r coleg. Diolch, mam. Dwi'n edrych ymlaen. O, Ifan, cofio ffonio bob wythnos a chofio olchi dywisiad a pheidio yfed gormod a bydd yn ofalus. Okay, mam. Hwyr ferch draw fan ac mae fel angel i mi. Hwyr ferch draw fan ac mae fel angel i mi. Does dim rhaid i fi newid pan oes siarad efo ti. Angharad fy nghariad, canu ti yn gynradd. Angharad fy nghariad,
viva